Dekreto di morto. Ta asina difísil pa nos awe, manera sin duda tabata pa hende di vários kultura atraves di siglonan pa komprondé e kustumbernan i tradishon di e Imperio Perso antiguo. Kaminda e storia di Èster ta desaroyá, un kos ta sigur, sinembargo, Señor a usa e imperio ei den e proseso di kumpli ku e promesanan di pakto na e nashon di Israel, promesanan ku a bai bèk te na Abraham. Lesa Génesis 12, 1 te 3, Isaías 45, 1 i 2. Isaías 45, 1, 2 Krónikanan 36, 23. I awor Señor a bisa Abraham, Sali for di bo tera, i for di bo famianan, i for di kas di bo tata, bai na e tera ku lo mi mustra bo, i lo mi hasi bo un nashon grandi, i lo mi bendishoná bo, i hasi bo nòmber grandi, i lo mi bendishoná esnan ku bendishoná bo, i esnan ku maldishoná bo, lo mi maldishoná, i den Tur e famianan di mundu lo bo ta benshoná. Asina Señor a bisa Siro, esun ungí, esun ku mi a skohe na su man drechi, pa hasi nashonnan someté nan mes su dilanti i pa kita arma for di e reinan, pa habri portanan su dilanti, asina ku e portanan di stat lo no wòrdu será. Lo mi bai bo dilanti i hasi e kaminda malu bira liso. Lo mi kibra e portanan di bròns i kòrta pasa dor di nan baranan di heru. Asina Siro, rei di Persia, ta bisa, Señor, e Dios di shelu, a duna mi tur reinado di tera, i el a manda mi traha un kas p'e na Jerusalèm ku ta keda na Juda, esun ku ta meimei di boso di henter boso pueblo. Ku Señor su Dios sea kuné i lag'é subi bai. E mucha muhé hóben, Èster a haña su mes komo reina, ounke su subida tabata atraves di un ruta mas bien diferente for di, por ehèmpel, esun di Hose na Egipto òf esun di Daniel na Babilonia. E tabata meskos ku Hose i Daniel tabata nèt kaminda Señor tabata ke pa e ta, i e a ser usá dor di Dios den un forma poderoso, un ku ta ilustrá kon e tema di e gran kontroversia por desaroyá den historia. Lesa Ester 3, 8 te 11. E ora ei Haman a bisa rei Asuero, Tin un sierto pueblo plamá i destruí meimei di e pueblo Den tur e provinsianan di bo reino, nan leinan ta diferente for di esnan di tur e otro pueblo i nan ta warda e lei di nan rei. P'esei, no ta rei su benefisio pa laga nan keda. Si ta agradá rei, laga saka un dekreto pa nan wòrdu destruí, i lo mi paga 10,000 talento den man di esnan ku enkargá ku e asuntu di rei, pa pon'é den e lugá di warda tesoro di rei. E ora ei rei a kita su renchi di seyo for di su man, duna Haman, yu hòmber di Amedata e agagita, enemigu di e hudiunan. I rei a bisa Haman, E plata ta di bo, e pueblo tambe, pa hasi ku nan manera bo haña ta bon. Teniendo den mente kiko e plannan di Dios tabata pa e pueblo hudiu, spesialmente en kuantu di e binida di e Mesias, ki konsekuensianan e éksito di e dekreto aki lo tabatin? Poko e rei a realisá e resultadonan ekstensivo ku lo a kompañá e kumplimentu di e dekreto aki. Satanas mes, e instigadó skondí di e intriga, tabata purbando pa eliminá tera di esnan ku a preservá e konosementu di e Dios berdadero. I for di e mesun pueblo aki tambe lo a bin e Salbador di mundu. Ki fasinante ku e asuntu a kuminsá riba adorashon! Lesa Ester 3, 5 i 8. E ora ei Haman a bisa rei Asuero. Tin un sierto pueblo plamá i destruí meimei di e pueblo den tur e provinsianan di bo reino. Nan leinan ta diferente for di esnan di tur e otro pueblo. I e rechaso di un grupo distinto di hende pa sigui e leinan i kustumbernan di esnan na poder. Aunke, naturalmente, e konteksto lo ta diferente na fin di tempu, e realidat su tras e gran kontroversia entre Kristu i Satanas ainda ta mesun kos. I esnan ku ta buska di ta fiel na Dios lo afrontá algu manera e hudiunan akinan a afrontá. Nos a ser spièrtá ku den e esenanan final di historia di tera e dekreto lo sali, deklarando ku tur esnan ku lo no adorá e imágen di e bestia mester ser matá. Revelashon 13, 15. I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa hasi e imágen di e bestia por a papia tambe, i pa hasi Tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Esun kos ku nos ta siña for di historia ta ku nos no ta siña for di historia. Dikon asina tantu biaha nos tin tendensia di ta deskonfiá den esnan ku ta diferente for di nos? Dikon e bèrdatnan poderoso di kreashon i redenshon, bèrdatnan ku ta revelá e balor di tur ser humano, mester mustra nos presis kon robes e aktitut aki ta? Kon nos por purifiká nos kurason di e teribel tendensia eroneo aki?